Syalom ras mejuah-juah man kerina Mamre GBKP. Jumpa ka kita mulihi ersikap menyongsong pelaksanaan PA Mamre GBKP i bas minggu enda. Kam kerina kekelengen kami Mamre, i bas keleng ate Tuhan si banci denga sialoken, si mpersingeti kita kerna anugerah Dibata i bas kegeluhenta enda. E maka ula kita lupa persiapken waktuta, dirita, persingeti temanta, gelah siorati Kata Dibata i bas kita ngikuti PA Mamre i bas inganta sekalak-sekalak. Sope denga ipeseh kami renungen e, sipindo gegeh man Tuhan i bas pertoton, ersada kita. Keleng atendu si mbelin, Tuhan, jadi gegeh kal man kami kerina anak-anakndu. Pengasup kami tetap erberita kerna Kam. Jadiken kerina kegeluhen kami, kegeluhen si ipelimbarui Dibata, katawari paksa pe, gegeh kami tetap rehna i bas Kam nari. Pengasup kami nuriken ras ngangkai kebenaren katandu. I bas Kristus kami ertoto. Amen. Kata Dibata si jadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre GBKP i bas minggu enda, erpalasken kitab Roma pasal 10, ayat 14 seh ku bas ayat 17. Ogeken kami kata enda man banta. Tapi kuga banci kalak erlebuh mindo penampat man Tuhan, adi lenga ia tek man baNa? Kuga banci ia tek man baNa adi lenga pernah ibegina pe kerna Ia? Kuga banci ibegina adi la lit si meritakenca? Kuga banci kalak meritaken Berita Si Meriah e adi la ia isuruh? I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Seh kal tuhu ulina kerehen kalak si maba Berita Si Meriah e. Tapi labo kerina kalak mehuli pengalo-ngalona nandangi Berita Si Meriah e." Nina Nabi Yesaya, "O Tuhan, ise nge tek nandangi berita si ipeseh kami?" Dage kiniteken rehna arah megi berita e, janah isi berita e, e me kata kerna Kristus. Enda me kata Dibata si iogeken kami, si menjadi bahan PA Mamre GBKP i bas minggu enda. Erpalasken kata enda ibereken tema man banta kerina e me kap, "Seh kal ulina kalak si maba Berita Si Meriah." Enda me tema si ipeseh man banta erpalasken bahan PA Mamre GBKP i bas minggu enda. Syalom ras mejuah-juah Mamre. I bas kita ndalani kerina pendahinta, melala kal simanukurenta, melala kal tanggung jawab, bahkan banyak sekali beban hidup si lit i bas ukurta guna silakoken ras sidalanken. Megati lanai terukuri Mamre. Latih, la hanya latih secara fisik, perukuren pe latih. Tanggung jawab pendahin menumpuk ras si debanna. I bas si e kerina, idilo Tuhan ka kita, menyediakan waktu kegeluhenta untuk banci tetap kita ngaloken Kata Dibata. Megati i bas kita ngikuti PA Mamre e pe, gelah enggo ikut saja. Latih siakap, seh bas PA Mamre pe lanai bo je ukur ras si debanna. Tapi kerehenndu e tidak akan pernah sia-sia di mata Tuhan. Semangatndu reh megiken Kata Dibata e dalam kondisi lelah, dalam kondisi melala kal enda dahin si man dahinkenndu, tidak pernah Tuhan sia-siakan. Yakinlah, di dalam keterbatasenndu ngukuri ka Kata Dibata, Kesah Si Badia si ngajari kam, si erbanca kam megegeh, si erbanca kam tetap paguh. Jadi role model, bapa si bertanggung jawab, tetap teridah nge kengasupenndu arah pemere Dibata. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre enda, Mamre kerina, i bas Kata Dibata si ningetken kita, e me kap seh kal ulina kalak si erberita si meriah. Erberita si meriah labo erkiteken si gelem enda Pustaka Si Badia. Erberita si meriah labo erkiteken idah kalak kita rusur ertoto, idah kalak kita muji Dibata, Idah kalak tutus kita ku gereja ras si debanna, labo terjeng e kal ngenca kita erberita si meriah. Tapi dampak kerina si ilakoken e teridah i bas dirita. Salah sadana e me kap berita si meriah arah kegeluhen si icidahken kita, arah orat geluh e, enda me salah sada sarana erberita si meriah ku kalak si deban, termasuk ku bas dirita. La siakap tenang adi la kita reh ku gereja. La siakap dung dahinta adi langa kita ertoto, sope denga tunduh, bage pe mendak erpagi-pagi. Kerina e enggo menjadi orat geluh. Begitu pentingnya, begitu dahsyatnya dampak daripada berita si meriah si ialoken kita rusur akan banyak mpelimbarui kegeluhenta. E maka arah kata Dibata enda, sada hal keselamaten e isikapken Dibata man kerina manusia. Berarti uga maka kerina manusia mengerti akan keselamaten e, i jem penting kita memiliki jiwa keterpanggilan diri kita, rutang pusuhta guna meritakan kabar baik itu, kabar keselamaten man kerina jelma. E maka i bas perikopta enda, kuga banci kalak erlebuh mindo penampat man Tuhan adi lenga tek man bana? Ya, betul. Mana mungkin dia percaya kepada Tuhan kalau dia tidak memiliki iman kepada-Nya? Kailah dasarna pe? La lit. Berarti enda sada proyek pekerjaan yang harus kita kerjakan, menuntut keikutsertaan kita, melibatkan diri dan kemampuan kita, gelahna lit kalak megiken berita si meriah arah kita. E maka si peduaken i jenda, kuga banci ia tek man bana adi lenga pernah ibegikenna kerna ia? Bagaimana orang bisa mendengar ada yang mengabarkan? Lit si mpesehsa. Guna mpeseh enda gelah begi kalak, e pe kita ka nge kerina rutang pusuh guna erberita, mengumandangkan karena Dia bagi orang lain. Gelah begi kalak ise Dibata e. E maka si peteluken nina, kuga banci ia tek bana? E maka si peteluken nina, kuga banci ibegina adi la lit si meritaken? Adi la lit si meritakenca. Ise si meritakenca? La terjeng pertua diaken, pandita ras si debanna. Tapi segenap kehidupan kita yang sudah memperoleh keselamatan dari Tuhan, kita berhak dan bertanggung jawab erberita tetap i bas geluhta kerna Dibata. E maka tole i jenda, kuga banci kalak meritaken berita si meriah adi la ka isuruh? Em PA Mamre enda pengutusan kepada diri kita. Lit tanggung jawabta guna banci isuruh kita. Arah kinilitenta, arah kinirsadanta, arah kegeluhenta, kita banci erberita si meriah guna makeken nuruh dirita, kalak si deban pe banci sisuruh arah support dahin guna erberita si meriah e ikut kita muat bagin ngelakokenca. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat seh kal tuhu ulina kerehen kalak si maba berita si meriah bagi kata tema ndai. Jadi uga kita enda banci isuruh erberita si meriah. Contohna, penungkunen i bas PA Mamreta enda si peduaken, uga kam ersada arih Mamre, mpepulung gegeh program Mamre, kita sada mensupport tenaga detaser si tamaken i bas pos-pos PI. La kin kapndu ikut kam muat bagin i bas erberita si meriah e? E salah sada. E maka alu bage i bas bahan PA-nta enda, ibabai kita kerina, kalak si la mehuli pe pengalo-ngalona arah berita si meriah e, e kin gunana berita si meriah e ipeseh. La ngadi enggo sikap kapndu kerina doni enda, termasuk pe kita sikap. Lanai kap tempa kita perlu pe ngaloken berita si meriah e. Tapi karena banyak orang dan dunia menutup mata tentang berita si meriah, tapi Mamre GBKP membuka hati, membuka mata rohani, ikut i bas erberita si meriah e. Janah i bas ayat 17, dage kiniteken rehna arah megi berita e, janah isi berita e, e me kerna Yesus Kristus. Siapa yang memberitakan? Enda aku, Tuhan, pakeken kai si perlu si lit bas aku banci kupakeken mendukung dahin erberita si meriah. Jadi ula kari siakap i, ise nge ndai suruh pandita, pertua, diaken, kita kailah enda nindu lang. Setiap orang yang sudah diselamatkan dari Yesus Kristus, kita memiliki tanggung jawab gelah begi kalak kerina berita keselamaten si enggo sialoken i bas kegeluhenta. Baba berita keselamaten e, baba berita si meriah e, gelah reh ulina, reh payona kegeluhenta i adep-adepen Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre enda kerina lit dua diskusinta. Ogeken kami poin pertama. Rikutken bahan oratenta, maka i bas meritaken berita si meriah, la banci meros dingen mekarus. Kai-kai saja dage arus silakoken ras silitken i bas ndahiken dahin meritaken berita si meriah. Sada lebe, kita memiliki fokus yang sama untuk erberita si meriah. Berarti je butuh persiapen. Butuh kerina kesiapen dirita ada dalam pemberitaan itu. Jadi la terjeng hanya siap perukuren saja, tapi siaturken waktu, siaturken materi untuk mendukung dahin erberita si meriah e. Sinen jangkauan mana yang harus kita kerjakan. Jadi la hanya ikut ota-ota. Tidak ada target kita dan tidak ada evaluasi kita untuk erberita si meriah kari. Tapi persiapken kuja kita, gua daya danata, ise si kuja, gua enda pelaksanaanna kerina butuh ipersiapken. Gelah evaluasina pe pagi teridah kai si dahiken kita e, ras kai ka si man pekenan i bas dahin si enggo irencanaken kita e. Intina kal, planningkan dengan baik i bas erberita si meriah e, gelah ula meros kita erberita, tapi butuh perencanaan dan persiapan yang matang. Nomor dua, arihken ras dalanken i bas Mamre sektor erbahan aksi pepulung dana, gunana e me mendukung dana tenaga detaser GBKP. Kenca ipepulung isehken man BPMR, BPMR nehkenca man BPMK, BPMK nehkenca man detaser si lit i bas wilayah klasista ntah pe i darat klasista. Adi i bas wilayah klasista enda e me kap Jakarta Kalimantan, enda enggo sipraktekken, enggo sidalanken, sangana berlangsung genduari. Tapi adi lit denga si turah ukurta, ersuruh ukurta, mau kita berbagi arah kiniliten si lit bas kita, ayo, kenapa tidak? Lahan masih luas untuk dikerjakan. La lit kata bias erberita si meriah, gelah reh teremna kalak, tetap megi berita si meriah e. Enda me salah sada pola pikir si perlu sidahiken ras-ras. Muat bagin kam, mari sipepulung gegehta, ayo kita lakukan. GBKP akan semakin banyak orang yang diutus untuk bisa ipake tenaga detaser. Melala kalak si terlayani, melala kalak si megi berita si meriah e. Enda me kata Dibata si banci bereken kami, Tuhan Dibata si masu-masu ras mperlengkapi man banta kerina. Selamat mengikuti PA Mamre man bandu kerina. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo orati kami, ningetken kami betapa pentingnya keikutsertaan kami i bas dukungen dana ras daya i bas erberita si meriah. Kam si mpengasup kami, Kam si memampuken kami ikut serta i bas kai si enggo enda jadi bahan PA Mamre enda guna ilakoken kami ras-ras. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.